Ita. Ita. Et omnia bene che sterunt. Ita omnia bene. Omnia bene. Gaudio. Etiam exercitia latina fecisti? Ita. Volumus nemendare? Celeriter? Ut possimus perficere hoc capitulum? Ita. Somos. Ergo. Quod exercitium vis emendare? Volo emendare exercitium quintum. Ita, ergo, fiat. Augustus, urbem marmoriam relinquo. Augustus se dixit se urbem marmoream relinquere. Ita. Nero, quasi homo tandem habitare coepi. Nero dixit se quasi hominem tandem habitare coepisse. Vita. Dacon timeo Danaos. Dacon dixit se Danaos timere. Se danaos timere. Aut Danaos asse timeri. Ita. Aeneas, patrem meum portabo, nec mihi grave erit hoc onus. Aeneas dixit se patrem suum portaturum esse, nec sibi grave fore id onus? Ita. Aeneas, filium meum mecum ducam. Aeneas dixit se filium suum secum ductur esse. Aeneas, ubi es uxor mea? Cur me non sequitur? Aeneas interrogavit, ubi esset uxor sua, cur se non se Interrogavi tu bi? esset Essetita coniunctius? ubi esset uxor sua, cur se non sequeretur. Andromache, dic mihi, Hector meus ubi est? Andromache Aeneam oravit, ut sibi dicere ubi Hector suos esset. Andromache, ego et Helenos in Epirum abducti sumus. Ostia vero Helenos Caionia potitus est, et me uxorem duxit. Andromache naravit se et Helenum in Epirum abductus esse. Postea vero Helenum Caionia potitum esse, et se uxorem duxisse. Ita est. Aeneas, quae pericula mihi vitanda sunt? Aeneas ab Heleno quae sibit, quid pericula sibi vitanda essent? Ita. Aeneas, di immortales, servate me et socios meos. Aeneas orat, ut di immortales se et socios suos servent. Ita. Optime. Optime fecisti. Volumus etiam sextum emendare? Ita bene. Ita fiat ergo. Quod de Andromache natur incredibilis est? Incredibilis. Vel, verbum est rectum, sed fortasse forma uius vocabulus verbi non tam recta est. Quod de Ah. Andromache narrator incredibile Bile. est recte. Incredibili est. Dibile. Incredibile, ita, con E, no? Con lettera E, bene, E. Erinos Caionia parte epiri extrema, potitus esse, et Extrema est casus. quid? Qui casus est extrema? Extrema es ablativus casus. Ita, et cur ponis ablativus, ablativum casum? Quia Quia? verbum potiri es cum ablativo? Coniungitur cum ablativo recte. Helenus Caionia parte epiri extrema potitus esse et Andromachen viduam Hectoris
Uxorem duxis in anatur. Ita. Andromache manes hectoris invocabat, dum in luco sacrificabat. Ita. Ut aeneam agnovit, exterita paluit, quia eo mortum esse rebatur. Ita. Dum Andromache fortunam suam narrat de casu Aeneae quaerit. Erinos venit et Aeneam ad genam invitavit. Ita. Erinos postquam juvenci emulavit, juvencos. Iu vencos. Postquam juvencos emulavit, Aeneam de periculis, quae affreto siculo, nautis impendent, certiorum fecit. Ita. Scylla ex antro obscuro naves in saxa trahit, et Charybdis naves in gurgibus mergit. Ingur. Gurges. Sì, il gurgitem melius, gurges gurgitis, tertiae declinationis, non è? Ergo, mergit in gurgitem est motus, ergo, in cum accusativo. Bene. Naves in gurgitem Ita, mergit. op. Praestat totam Sicilium, circumire quam monstra illa Terribilia? terribilia experiri. Optime. Elenos vates erat, in cui Ita. divino modores futurs praedicere poterat. Ita. Cum Troiani inde degressi essent, post solis occasum in litus exierunt. Media nocti profecti, cum iam aurora ruberet, Rubeiret, ita. Italiae litus conspexerunt. Optime. Conspexerunt. Test. Anchises pateram vino implevit, atque Deo sic invocavit. Dimari setterae tempestatumque potentes. Troiani in cerda ille Gregorum murari doluerunt. Optime. Ita. Benefichisti. Io sia. Ec plus minus viam praeterita occasione interrogavi, ecque seguntur in exercitio octavo, ergo credo nos posse ad alia transire ad Romam aeternam, ut perficiamus hoc capitulum duode quadragesimo. Legimus de Bel, cooperamus legere de monte a Etna, tane? Vin quae so pergere, et legere ea quae sequuntur, Iosia? Bene, mox procult cerne batur mons Aetna, et simul ad dextra audiabatur fragor quem saxa fluctibus pulsata edebant. Atque in infima voragine aperabat fundus maris. Apparebat. Fundus maris. Nimirum haec est illa Charybdis in qui tancises, Oscopulus haec saxa horrenda Helenos memorabat. Os qui eripite nos e periculo Primus. primus Palinorus proram ad laevum vertit, et cuncta classis remis ventisque laevam petivit. Inde postquam sol occidit, feci et inari viae ad orum cuclopum Ita. advecti sunt. Iuxta haec loca surgit Aetna, mons ingens, unde fumus lamaeque ad caelum eduntur, interdum etiam saxa Lapidesque. lapidesque, cum fragore horribili, ab immo fundo emittuntur.
Totam illam noctem tyranni perterriti in silvis latuerunt. Cum causam tanti fragoris ignorarent. Consiste parum per io sia omnitel existi? Plus minus. Quindi, mox procul carnebatur mons etna, nunquam fuisti in Sicilia? Eo tempore quo in Italia, nunquam pete visti Sicilia. Bene, quidem, Sicilia fuit insula a Graecis iam antiquis temporibus habitata. Ergo sunt multa vestigia graecorum, sunt edificia greca. Etiam templa exempli gratia in urbe Agrigenti est locus quid vocatus vallis templorum ubi multa sunt greca ergo in his omnibus sunt etiam quedam naturalia satis mirabilia inis est mons Etna. Qui mons ut iscis solet ignem emittere e vomere, nonne? Sicut mons Vesuvius? Ita est. Quamquam dicamus alteram habet formam. Vesuvius tantum utaiunt unam habent buccam, ex qua miteban, nunc satis raro, mitit nescio ignem, cineres, lapides, Aetna est alterius generis, est major, multo major, nisi fallor est maximus mons ius generis totius Europae, et non habet tantum illud conum sicut Vesuvius, ed habet plures buccas, ex quibus sepissime fluit rivulus ignis, dicamus, nonne? Sed loca satis, sane erant nota antiquis hominibus, sive Graecis, sive Romani, sed nescebant vel potus non memorabant esse monte suius generis, exempli gratia Romani nescebant Vesuvium esse montem ignivomum, sic dicitur latine. Sane, interdum apud tales montes sunt aquae calidae, quae calefiunt propter ingenem, dicamus, qui ibi, ita dicamus, qui ibi est. Sed nil hominus nescebat, ac de causa multi sunt morti, qui non intellexerunt, eo tempore quo Vesuvius eruptus est, non intellexerunt, quid fieret. Octantum dixi ut scires, sed vidiamus nunquid fiat Aeneae eiusque Socis, ergo. Pro non mox procul cenerbatur mons Etna, et simul ad extra audiebatur fragor, quem saxa fluctibus pulsata ed ebant. Saxa ergo pulsabantur fluctibus, et edebant fragorem, sic dicitur latine, edere fragorem, edere sonum, edere sonitum, edere. Atque in infima voragine apparebat fundus maris. Meministine nos legisse de Scylla et Charybdi? Ita. Qui sunt? Scylla et Charybdis Charybdis? sunt monstera terribila. Terribilia. Et Terribilia qui. ubi sunt talia monsta et quid faciunt? Monstera talia sunt inter Italia, si Taliam Italiam siliamque. et Siciliam, ita Siciliamque. E quid facium talia monstra? Monstra viros aut homines in naves erunt, ad fortasse scylla navis vert ad scopulos. Ita. Et Charybdis, quid facit, de qua modo nunc legimus? Charybdis gurgite naves mergit. Ita, mergere solet, ita. Optime. Ergo, dicunt, nimirum hac est illa Charybdis, in cui Anchises est pater? Aeneas
Aenei. Ita. Os scopulos ex axa horrenda Helenus memorabat. Et Helenus quis fuit, videamus, utrum memineris. Et Helenus? Ita, quis fuit, quis erat. Helenus fuit uxor Maritus. minime, maritus, non Elena. Maritus. Es Helenus Cu es filius Priami? Ita? Maritus Andromaches, nonne? Quem adivit Aeneas ut scidet aliquid de tinere suo cum ille esset sacerdos, sive vates, nonne? Ergo, o soci, exclamat Anchises, eripite nos e periculo, eripite nos e periculo. Servate nos. Primus Palinurus, quis erat Palinurus? Palinurus, quoque es filius Priami? Palinurus est amicus sociusque Aeneae, atque navis gubernatur, optimus gubernator navis. Ergo Palinurus, qui in dein nescutrum fortasse legisti Angliche, Aeneida fortasse nunquam legisti, sed den ille quoque morietur, dicamus, ille Palinurus, quodam modo aliquantulum miro. Sebbene, dicamus hoc, Palinurum proram ad levam vertisse, vertisse proram ad levam, ergo, proram verti ad levam, qui significat? Proram ad laevam significat. Aspetta. Ita. Is laevam hoc? Ergo, scientia recta via ibat, nunc ad levam, flectit iter ad levam, ergo mutat cursum suum, ut videt Charybdis, ut videt periculum, mutat cursum navis, ergo vertit ad levam proram, partem anteriorem navis, et cuncta classis, remis ventisque, petivit levam, cuncta classis navium, petivit levam. Inde, postquam solocdit, fessi et ignari vie, qui ignorant viam, nescunt quo vel qua potius eundum sit, advectis sunt ad oram, qui clopum, cyclopes, tu fortasse novisti unum cyclopem satis notum, nomine poli Polepemus? Ita, cuius oculum Ulixes caecum reddidit, nonne? Ita. Palo usus ligneo. Ergo, iuxta haec loca, ergo Ciclopes vivebant in Sicilia, iuxta haec loca surgit Aetna, mons ingens, unde fumus et flamme ad celum eduntur. Interdum etiam Saxa lapidesque cum fragore orribili ab imbo fundo emittuntur, emittuntur. Dest e mittere, mittere foras. Totam illam noctem Troiani perterriti in silvis latuerunt. Id est, latere latuisse significat? Occultare. Se occultare, se occultarunt, se occultaverunt, cum ignorarent causam tanti fragoris. Fragor fragoris intelligis? Quid significat? Fragor significat clamor fortasse. Sonus, dicamus, vel potius multidicamus, sonus satis vehemens, hoc est fragor. Bene, ergo possumus pergere, Iosia. Bene. Postero die Paulo ante solis ortum vir ignotus extrema fame confectus et silvis processit, atque supplex manus ad litus extendit. Barbam horrentem gerebat, et sordidam scisam vestem. At Graecus erat, quondam armatus adversus Troiam visus. Ubi vestimenta et arma Troiana procul agnovit. Paulum exteritus restitit, sed mox ad litus se contulit, cum fletu precibusque, Contulit. per Deo super suos oro,
Teucri, hinc tollite me, in quasquumque terras abducite. Hoc satis es, vater me cum ceteris gracis ilium bello petavisi, quam brem, si tantum escelus meum, jacide me in fluctus. Si, pereo, hominum manibus perisi juvabit. Hoc audiens, ipse pater antis es juveni supplici de dextram dedi, deumque interrogavit. Quis eset, et unde veniret? Ile victo tandem terrore haec respondit, ex patria Ithaca Troiam provecto sum, comes infelices Ulixis. Infelicis Ulixis. Hic mesoci dum trepidi fugiunt, in vasto cuclopis antro deseruerunt. Monstrum invadum est Cuclops ile nomine Polopemus, qui carne et sanguine hominum miserorum vescitur. Egumenta vide eum in medio antro jacentem, duos de nostro numer ne mano prehensos ad saxum frangere ac membra eorum cruenta devorare. Nec vero talia passus est Ulixes, nam cum Polopemus carne vinoque impletus per antrum jaceret. Nos longum hastam acutam in oculo eius, cum solum in media fronte habebat, defiximus. Ita tandem socios negatus ulti sumus. Sed fugite, o miseri, fugite ac funes navium incidite, nam qualis Polypemus talis centum alii cuclopes infandi ad haec curva litora habitant, et in altis montibus erant. Vix haec dixerat, cum ipsum Polypemum pastorem caecum inter pecudes suas ambulantem viderunt, et litora nota petentem. Monstrum horrendum informe ingens cui lumen adentum. Postquam ad mare venit, vulnus magno cum gemito lavit. Turiani vero celeriter funes inciderunt, et navis remis incitaverunt. Hoc sensit Polypemus, sed cum eos capere non posit, clamorum horribilem sustulit. Quo mare et terrae contremuentur, atque penitus resonuit mons cavos. Cuclopes et Silvis et altis montibus ad litora concurrerunt. Unde singulis oculis Troianos e conspectu abeontes prospiciebat. Troiani profugi, postquam pacunum et Lilubaium promituria circum vecti sunt, tandem sub monte Ruce portum drepani petiverunt. Ubi arege acesta benigne recepti sunt, hic Aeneas genitorum ancisem amisit. Ide enim confectus aetate evita excessit. Nequi quam ex tandis periculis ereptus. Aeneas, postquam ossa patris in monte Eurice sepelivit, ex sicilia atque a sepulcro genitoris digressus est. Bene, quidem, ergo etam de Polyphemum ut nudius tertius dixeramus, modo legimus. Quid factum est, possero die Paulo anti solis ortum, ergo quid est ortus solis? Tu didicisti alterum vocabulum. Ortus solis est oriens solis? Oriens sive aurora dicamus, nonne? Et est contarem atque occasus solis, ita.
Ergo postulo die Paulo ante solis hortum vir ignotus extrema fame confectus. Quid significat extrema fame confectus? Et quid significat conficit cum ablativo? Confici cum ablativo? Consumi invalidos fieri? Ita, ergo vir potest esse fame confectus, et hoc significat virum famem abere, esulire. Vir potest esse, homo, potest esse aetate confectus, et hoc significat illum hominem esse, se? Anchises, exempli gratia, est aetate confectus, ergo est se? Senex. Senex, aetate confectus, senex, fame confectus, esuriens. Ergo, a propinquavit, quidam vir ignotus, quam videbimus esse graecum, fame confectus, e silvis processit, supplex, quid fecit, extendit manus, a Troianus ad litus. Quid grebat, hic vir? Grebat barbam orrentem, orridam barbam. Barbam orrentem, squalentem, et vestem sordidam axcissam, sordidam, spurcam, axcissam, ruptam, fractam, scissam, ex verbo scindere. Grecus erat, olim, quondam, missus, armatus, id est cum armis, adversus Troiam, Troianosque. Consentisne, io sia? Ita. Quid ille fecit cum agnovit arma troiana? Quid fecit? Cum agnovit arma Troiana, is ad eos cucurit, atque orabit. Primum restidit, constidit parumper, exterritus, quia ille erat Grecus, et ille erant Troiani. Erant hostes, nonne? Usque, est ad paucus abinc pauca bing tempora praeterita, pugnaverant inter se, ergo sunt hostes, sed quid faciam? Nil omnibus cogitavit, melius est mori manum manibus hominum, quamquam ostium, quam interfectum a ciclopibus, no? Che nunc debemus aliquid legemus aliquid de ciclopibus. Ergo, ut dixisti, den ad litus secontulit cum fleto precibusque. Ergo, flebat, id est? Lacrimabat, Sive? Plo? plorabat, Ita. Et cum precibus? Ergo, pre, ca? precabat, Pre, proples deponens. Ergo? precabatur. Precabatur, recte. E quid precabatur? Per Deos superos vos oro, obsecro, teucri, qui sunt teucri, sunt Troiani. Troiani. Tollite me hinc, ex hoc loco me tollite. Abducite me in quascunque terras, quascunque, quicunque, quodcunque. Intelligis quid significet? Quid est quascunque? Es accusativus pluralis, quas, cunque. Sed quid significat hoc verbum? Ergo, qui cunque, puo, vidias annotazione, qui cunque, que cunque, quod cunque. Es composito ex duobus verbis hoc vocabulum, nonne? Es qui que quod, il pronomen quod tuiam novisti, ed è in cunque, ec hoc vocabulum, ec particula. Quod significat rem indefinitam, ergo quicunque locus potest esse qui libet locus, qui vis locus, Non locus definitus, sed indefinitus, ergo quicunque locus. Hic quascunque terras, ergo abducite me in quascunque terras. In Africa, in Oriente, in Occidente, in Terram Occidente, in Italia, in Greciam, in Hispaniam, non curo. Modo me tollite ex hoc loco. Intelligis? Ergo quicunque, quicunque, quodcunque. E declinatur, tantum prior pars, des qui, que, quod. Cunque non declinatur. Est Bene. pars fixa, que non declinatur.
Ergo, abducite me in quascunque terras. Satis hoc est, hoc satis est. Confiteor fateor peccata mea. Me, bello petivisse, des, me pugnatum esse contra Troianis, contra Troianos, contra vos, cum ceteris Graecis apud Ilium, apud Troiam. Ergo, si ac de causa creditis me esse in culpa, iacite me in fluctus, in mare, interficite me hoc modo. Si pereo, est versus Vergili, no? Si pereo, dicit ille Grecus, juvabit, melius erit, praestabit, hic in persona litera dibetur, quid perisse me, mortum esse, manibus hominum utante adiximus. Quamquam est is hos melius est manibus vestis, manibus hominum mori, potius quam alio modo satis horrendo. Quia quid ille narravit, quid factum sit socis suis atque ulixi, no? Ciclops vorabat eos, nunc Polifemus, iam legisti et iterum videbimus, nunc. Bene, omnium te existi, usque dank lineam, non è? Ita. Ergo, hoc audiens ipse pater Anchises, quid fecit pater Anchises? In mare proiecit Graecum? Verberavit eum? Quid fecit? Decia. Anchises juveni supplici Ita? dextram dedit E eum quid quin significat dextram dare? dextram manum dare. Dextra manum, signum amicitiae, hic, non è? Ita. Ergo dextram dedi. Ah, bene. Ergo quamquam hostis eum ad novit tanquam hominem et cum sit homo dicamus est vinculum quodam humanitatis, etiam pietatis, qui est homo inter difficultates. Ergo Anchises cogitavit, se, sensit se esse hominem dixit, cogitavit hoc non dixit, adiuvemus sunt hominem. Et eum interrogavit ergo, quis esset et unde veniret? Quis est, quo vadis, unde venis? E quid ille? Ille, victo tandem terrore ostium et mortis, haec respondit. Quid respondit Et vir patria Graecus? Ithaca Troiam profectus sum. Comis Ithaca, et est, quid est Ithaca Ithaca. novis stine? Ithaca est patriam Ulixi. Patri? Patriam patria Patria? Ulixi. Ulixis. Et est in su? Insula Graeca. Parva insula. Ithaca est parva insula Ulixis patria, unde ille profectus est. Ergo erat socius Ulixis. Comes infelicis Ulixis, ipse occait, nonne? E quid evenit? Uic viro greco. Hic me soci, dum trepidi fugiunt in vasto cuclopis, antro deseruerunt. Ergo, Monstrum. qui fece un so chi so chi deseruerunt sive quando potes dicere alio modo. Deseruerunt est desperarent. No. Desperarent. Desperare significa sine spe esse. Se deserere, deseruisse, desertum. Adiscedere. Discedere, ergo si, ego discedo. E desero, exempli gratia, amicum meum qui ibi est. Ergo relinquo, linquo. Sicut fecit Theseus cum Arianna. Ariadna. Ergo, Theseum deseruit Ariadnam in insula illa, nonne? Ergo deserere, deseruisse desertum. Locus desertus, exempli gratia, sive deserta, sunt solitudines. Loca ubi nemo est, deserta. Sepe, exempli gratia, antiqui, dicamus, monachi cristiani, seculi secondi, terti, quarti, post Christum natum, non sempre se pendet ab ecclesis, petive solebantament petere deserta, loca solitaria, solitudines, ut ibi melius quodam modo precarentur, atque etiam dicamus corpus vilius redderent, nonne?
Ergo, hoc de verbo deserendi. Ergo, soci eum deseruerunt, dum fugiunt, trepidi, metuentes, timentes. Nunc describit Polifemum. Dic mi, quid dicit de Polifemo, noster so amicus Graecus? Qui monstrum infadum est Cyclopside domine Polypemus, qui carne et sangue de hominum miserorum vescitur. Quid ergo facit Polifemus? Vescitur carne et sanguine hominum. Intelligis vesci, quid significet? Quid est vescitur? Vesci est verbum deponens, sicut uti, sicut fungi, sicut potiri, coniungitur cum ablativo. Ergo comedo carnem, ego vescor carne. Est comedere, vorare, hoc est vesci. Sed cum ablativo, semper cum ablativo. Ergo Cyclops vescitur quare? Dic mi. Sanguine et carne. O mi Hominum. ita umana sive hominum ita est. Et est Cyclops monstrum infandum. Intelligis vocabulum infandus, infanta, infandum adiectivum. Horrendus, il significato monstrum horrendum. Ita, fortasse etiam potes intellegere etymologiam radicem uius vocaboli. Fari, quid significat fari? Loqui. Loqui, in fari, in fandus, est quod dici non potest. Ergo, ad de causa est horrendus, qui est fedus, no? Quod dici non potest. Ergo, in fari, in fandum, quod dici non potest. In secundo, in altero, Aeneidos libro, dicit Aeneas Didoni. Fortasse meministi qui quae fuerit Didon, sed legemus le Didone. Dicit Aeneas, infandum me regina iubes renovare dolorem, infandum dolorem, regina iubes me renovare, iterum, ic dicere, memorare, ic significat, renovare infandum dolorem, dolorem qui narrare non potest, quia regina petiverat, postulaverat, ab Enea ut narraret de bello troiano, atque de fine, de casu urbis Troiae. Ergo Eneas qui dolet, ac de re, dicite me iubes renovare dolorem infandum, quod fari, quod narrare, quod dicere non possum. Hoc est infandus, infanda, infandum. Ergo, quidalum narrat, quidalum addit Graecus, ego met vidi, quid vidit? Noster Grecus, vidit? Ego met vidi eum Polypemum. Eum quis est? Cyclops. Ita est Polifemum, Cyclopem, eum vidit, quid? Ego met vidi eum in mediantro iacentem duos de nostro numero manu prehensos ad saxum frangere, ac membra eorum currenta devorare. Intelligis ergo quid fecit Cyclops? Qui fecit, capit duos ex Graecis, ex socis uius viri, e quid fecit? Et eos misit per aera ad herum Ita. E et quid dende postea? eos vescitur E? eis vescitur. Ita est. Numne Ulisses hoc passus est, num Ulisses hoc passus est, anc malam fortunam, anc sortem, dicamus, no, quid fecit Ulixis? Ulixes de lapsus est de antero. Primum Exantro, ita, exantero. melius. Qui num dedit Cyclopi. Edende Cur vinum dedit? Ut ut eum? dormiret. Ut Cyclops dormire, ut eum ebrium redderet, non? Ebrium, minolentum. Edende Cyclops
den die Kyklops dormi ebat. Sed Ulixes Qui non pot... factum est dum dormit Cyclops. Cum dormit Kyklops? Ulixes cum sociis eius Suis. cum sociis suis hastam acutam fecit in Et igne. defixit ita, et defixit ancastam. Et defixit hanc hastam in oculum Cyclopi. Cyclopis. Et Cyclopi, quod oculi sunt? Cyclopi unus oculus est. Ergo hoc modo eum caecum reddit. Ita. Ita dixit Grecus tandem ultisummus socios necatus interfecto socisos ultisummus ex quo verbo Ulcisci. ulcisci ita est et hortatur Troianus ut fugut fugant sed fugite o miseri fugite ac incidite secate funes navium funes quibus naves vincuntur non è Ita. Nam qualis polifemus tales centum ali Ciclopes infandi ad haec curva litora habitant et in altis montibus errant num unus Ciclops polifemus est Minime. Sunt multi cyclopes? Multi Ciclopes. Et post quam haec dixit, quid factum est? Cum haec dixit polypemum viderunt pecoris pascentem petentem. Pascentem etiam bene habet, e monstrum horrendum informe ingens cui ademptus est oculus non ademptus est qui audiximus ulixes astam acutam defixit in eius oculo postquam ad mare venit vulnus magno cum gemito lavit lavit vulnus magno cum gemito quia eidolebat Quidis et quid labore? fecerunt Troiani eum adiuvarunt Inspector Quaeso. Quidis labore? Lavare, Lavare? lavare, lavare Ah! corpus ex empligatia, lavit est praeteritum, lavare lavisse lautum. Est paradigma irregularis. Lavare, lavisse, ergo se lavit, lavit vulnus, lautum. Bene. Troiani vero celeriter funes inciderunt et naves rem Inciderunt. inciderunt et naves remis incitaverunt. E quid significat, quid faciunt si naves remis incitant? Incitant cito movere. Quito movere, ergo ita remigant, ut Celerius fugiant, ita est. Hoc sensit polypemus, sed cum eos capere non posset, clamorum horribilem sustulit. Clamavit, ergo. Ita. Tam vehemens, vehementer clamavit ut mare terre contremescerent, contremescere, tremescere, contremescere, valde tremere, scriptum, non in margine, ergo, quociescunque vides hoc prefixum, con, significat una, significat simul, significat plura coniuncta. Contiquescere significa multi tacent contiquescere et haec forma contremescere contiquescere che significa incipiunt facere contiquescere incipiunt tacere contremescere incipiunt tremere abet anc vim
quae indicat initium aliquius rei. Bene. Atque peditus resonuit mons cavus. Resonuit, dic mi infinitivum, uius vocabuli. Risonare. Resonare. Risonare. Sonus, sonitus, no? Resonare, resonuisse, sonuit, sonus. E qui il fecerunt ali ciclopes. Ali Cuclopes servis et altis montibus ad litora concurrerunt. Unde singulis oculis Troianos e conspectu abeuntes prospiciebat. Ergo audiverunt polifemum clamantem, atque Ita. auxilio ei venerunt. Ita. Se Sed ne Troiani quiquam. nequicam frustra, quia Troiani iam relinquerant, deseruerant locum. Troiani ergo profugi quid fecerunt. Postquam Pacinum, vide in pagina quadragesima quarta, vide imaginem, no? Illi petiverant montem Aetnam, vide? In partem Mons Aetna situs, in parte Sicilie orientali, denne circum iverunt Sicilie, nonne? Primum Pacinum, deinde Lilibeum, atque Drepanum. Hoc fecerunt, et possa, videbimus ascenderunt ad Latium, usquad Latium. Ego, Troiani profughi, postquam Pacinum et Lilibeum promonturia circumvecti sunt, circumvere, tandem sub monte Ediche portum Drepani petiverunt, ubi a rege acesta benigne recepti sunt. Acesta est masculino, vocabolo masculino. Hic Aeneas quid fecit? Genitorum anchisen amisit. Id est anchises quid factum est? Anchises mor? Mortuus est. Ita, e vitam ingravit, e vita excessit, mortem obivit, sunt multae locutiones quibus possimus hoc dicere. Ave, et mortus est quae de causa? Lirim confectus aetate. Aetate, ergo, non vulnere quodam affectus, sed confectus aetate, qui iam senex eram, erat, et hoc vidimus cum fugit ex urbe capta. E qui fecit Aeneas, corpus patris? Corpus patris, sepelivit. Seppellire, seppellivi, sedita, seppellivit corpus parti e patris, atque abivit, non iterum mari se dedit, mari ventoque se dedit. Bene abet, iosia, sunt nequedam dubia? Minime. Omnia vocabulent lexisti? Ita. Possumus nequedam exercitia facere? Ita possumus. Aspetta. Ita. Bene. Ergo. Ergo, faciamus exercitium octavum. Bene. Exemplum. Vidias exemplum, ita. Cum nautae haec falsa narrarent? Aria nur pente interabit. Nautae haec falsa narrabant, cum arion repente interabit. Arion est me. Arion. Ergo, vide, est cum coniunctivo et cum indicativo. O portet invertere eos, invertere, vide, ordinem intersemutare. Ergo, cum naute narrarent, Arion intravit. Naute haec narrabat, cum Arion intravit. Bene? Intellexisiut, credo, exemplum. Ergo, cum omnes desperarent, subito prodigium visum est. Cum Sine cum minime nunc. Omnes. omnes desperabant cum subito Subito. prodigium visum est. Visum est. Recte, recte fecisti. Faciamus alteram sententiam. Iam portis appropinquabant
cum Aeneas anchises exclamat. Ita, tertiam. Aeneas dormiebat, cum Hector ei apparuit. Vide, dormiebat, stress continuata. Hector apparuit subito, repende. Ocut intelligas melius discrimen inter imperfectum et praeteritum perfectum. Quod discrimen nonita perspicum est in lingua anglica, non in lingua anglica est tempus praeteritum, sed in lingua latina dicamus est hoc discrimen, sicut in lingua hispanica e in lingua italica. Ergo, cum Aeneas diu uxorem vocavisset? Aeneas diu uxorum vocavit, Vel vocaverat, cum est pleteritum plusquam perfectum, non? Ergo, diu eum vocaverat, cum? imago creus ei apparuit. Intelligis? Ergo, melius est dicere vocaverat, quia vocaverat fit ante quam creusa apparuit. Ergo, vocaverat, ed ein creusa apparuit. Arc de causa est praeteritum plusquam perfectum, sic dicitur. Quintam sententiam, Iosia. Cum Troiani iam arma nova colerent, pestilentia eos affigere coepit. Significat, Troiani iam arma nova colebant, cum pestilentia eos affigere coepit. Optime. Cum iam aurora ruberet, procul humiles coles apparuerunt. Iam aurora rubebat, procul humiles coles Cum apparuerunt. procul humiles colles apparent cum non le obliviscere obliviski cum poner. Bene. Vix haec dixerat, cum polypaemum viderunt. Polypaemum viderunt. Optie, non Videro. fu difficile, non è? Non fuit difficile. Ergo nonum et decimum facies tu postea et etiam facies undecimum. Vediamo. Etiam duodecimum, quamquam non multum mi placet nilominus, etiam duodecimum. Decimum tertium nunc faciemus una, Una videbimus paradigmata. Ita. Ergo agnoscere Agnoxise. ego te agnovi, ergo Agnovise. ita. Concurre con cucurise. Concurrisse, non est duplicandum q. Concurrere con currisse. Curisse. Condere conduise. No. Condere urbem, ergo condere condidisse. Condidise, conditum, Conditum esse. contremescere, Contremuisse. contremuise, Ita. digredi, digressum est, Digressum esse, ita. edere, Edi. editum esse. Expere ex tulisse, ex latum esse, Elatum. elatum. Ferre ex tulisse elatum. Excedere, No, cedisse, escessisse. Sicut escessisse. che ita. Chedere che sisse. Recedere recessisse. Escedere escessisse. Bene. Inchidere in che dice? In? No. Che dice? Inchidisse. In chi dice? Ergo inchidere in che dici? In che dice?
Inciditum. Inchisum. Inchissum. Linquere liquisse Di qui sine se en. Ergo linquere liquisse sine en. lectum No, lictum. dictum Relinquere, reliquisse, relictum. Linquere, liquisse, lictum. Pallescere, palleschere. palescere pales No, ille palluit ergo, Palluisse palluisse, recte. procedere procedise No, escedere, como dixisti. Escedere, excessise ergo procedere, procesisse ita. resistere Consistere, Nersistuisse, resis, como lo dixisti, brusistuisse, resistisse. brusistisse, Sicut consistere, constitisse. Resistere, restitisse. sentire, sentivise, No, sentuisse, sentire, sensisse. sensisse. Sentire, sensisse, ille sensit, et Sensum esse sensum esse ita. seppellire seppelluisse Sepelivisse. seppellevisse Sepelivisse. seppellevisse Sepelivisse. Quarta de coniugationis, ergo, ire. Sepelivisse. Seppellire, seppellivisse, seppellitum esse? Sepultum esse. Sepultum. Sepultum esse. Torrere, toruisse? Torrere, torruisse, duplichi con duplichi R. Torritum esse? Tostum. Tostum esse. Ita, torrere, torruisse, tostum esse. Tostum. Torrere, torruisse, tostum esse. O porte cerchere, io sia paradigmata qui a agnoscis cum vides in textu et intelligis. Sed tamen quo melius scias oportet etiam eos ea exercere non modo dicendo amare ma vis amatum sed dicamus cum loquelis exemplicatiam bello hoc exercitium etiam scriptum facere in de bebimus prodes hoc facere aliquid narras exemplicatia. Primum omnia narras tempore presente, sive presentis usus. Den item narrationem facis, sed tempore praeterito usus. No, Hector, come vocatur, Aeneas petit montem Etnam, ubi videt Graecum. Aeneas petivit montem Etnam ubi vidit Graecum, no? Des omnia reddere praeterita. Es unum ex exercitis quod facere debemus. Postulant aliquid temporis, sed tali exercitia sunt utilia, dicamus, ut agilitas mentis, celeritas mentis exerceatur, non è? Ida. Et etiam, si tempus non defuerit tibi, facias oro pensa. A, B, che? Bene. Omnia tria pensa. Tantquam habeas ad negotia tua, parlum videamus vocabula quae hic didicimus in capitulo, in hoc capitulo. Ergo pondus plus minusve cumodo possumus dicere alio vocabulo. Pandus,
Onu? Onus. Onus. Est ut vocabula neutra. Utrunque est vocabulum neutrum. Etiam pondus ponderis. Posteri qui sunt. Posteri sunt libri posteri. Sunt, non audivi, ignoscas. Liberi pos posteri? Non modo libri, sunt omnes qui post ita, sunt omnes qui post nos venient. Ergo, etiam fili, filiorum, filiorumque, sunt posteri, omnes qui post nos venient. Etiam post 2000 annorum, vocabuntur, ignoscas, posteri. Equor? Aequor significat maris? Mare. Mare? Nimbus? Nimbus nubis? Nubis. Nubes atra, dicamus. Volucris? Avis? Unda? Fluctus? Vidua? Vidua es uxor sine viro. Sine marito. Lucus? Lucos. A Silva. È Silva sacra, Silva sacra. Lucius, Luci, Silva sacra. Vediamus, terror, Terror. Pavor. ita, genitor, Genitor. Pater. ita, sepulcrum. Sepulcrum. Locus ubi aliquid sepelitur, non è? Questo è Ita. sepulcrum. Incredibilis? Incredibilis vix credere posse? Vix credibilis, quod vix credi potest. Ita. Vediamus. Infandus? Horrendus. Vediamus. Oxkiss, sine dubio. Pallescere. Palescere. Pallescere palluisse. Significat? Portasse in alteram colorem mutare? Ita, pallidus fieri. Fieri. Pallidus, non è ita. Reri. Reri arbitrari. Et prestat? Latet, patet, No. Prestat? patet. Prestat hoc facere, non illud. Melior est. Melius est. Convenit. Iuvat. Hoc facere quam illud, hoc facere potius quam illud. Ita, se conferre. Se conferre, se Se portare. conferre in quendam locum, significat ire. Conferre se, ergo ire. In quendam locum, se conferre. Incidere. Incidere es dividere. Secare, ita. Quito. Celeriter. Ita. Nimirum. Nimirum. Nimiro tu discipulus est lingua latinae. Nimirum. Essi con quelle. Nimirum, nimirum. Significat No. sane. Certe, sine dubio, nimirum. Certe, sane, discipulus est lingua latinae. In exemplum mente finctum. Bene, abet, non è. Bene, vocabula aut video. Discis etiam grammaticam tenes portet dicamus
paradigma exerquere, paradigma tantum dixi, et iunctura verborum, cum dei verba iungantur ut fiant sententiae. Longiores qui etudiam proferis sententias, sed ut exerces proferret, exerces proferendo sententias longiores qui periodi dicuntur. Bene, abet, io si ergo omnia pensa quae tipi dixi, omne exercitia quae tipi dixi, et satis est. Vis ne aliquid interrogare? Omnia Minime? beneament? Ita. Bene, bene, quidem, io sia. Quando nos videbimus? Fortasse cras. Si potes? Potes exercitia facere, abest tempus? Non sunt difficilia. Sed ita, dicamus cras ora tertia. Ora, nona, apute. Sempre Ita. cogito de orologio meo. Bene. Ita, si bene feceris exercitia transibimus ad novum capitulum. Capitulum unde quadragesimum, quod satis pulchrum est. Bene, quidem io sia. Velias quam Bene. optime, saluta familiam tuam. Valeas gratias. Iles, valias, io sia, valias.